Цӕгат Ирыстоны районты цӕттӕ кӕнынц хъармгӕнӕн рӕстӕгмӕ. Специалисттӕ бӕрӕг кӕнынц бирӕфатерон хӕдзӕртты уавӕр, цалцӕг кӕнынц коммуникацитӕ. Куыстыты фылдӕр хай ныридӕгӕн ӕххӕстгонд ӕрцыд. Зымӕгмӕ Ӕрыдон ӕмӕ Дигорайы районы куыд цӕттӕ кӕнынц, уый сбӕлвырд кӕнынмӕ абалц кодта нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ, бӕлвырддӕр йӕхӕдӕг радзурдзӕн. Хъармгӕнӕн рӕстӕджы агъоммӕ уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ специалисттӕ сбӕрӕг кӕнынц бирӕфатерон хӕдзӕртты уавӕр. Хъуамӕ хӕдзары сӕрмӕ тӕдза, рудзгуытӕ сӕстытӕ ма уой. Ӕрыдоны бирӕфатерон хӕдзӕрттӕ ныртӕккӕ хъарм кӕнынц хибарӕй. Уымӕ гӕсгӕ специалисттӕ уӕлдай ӕргом здахынц дондзӕуӕн хӕтӕлтӕм. Разамынддӕттӕг компанийы бӕрны ис 55 хӕдзары. Ныридӕгӕн сӕ фылдӕр хай зымӕгмӕ сты цӕттӕ. Ка нӕма байзадӕй, еци хӕдзӕртти ба цидӕр заявкитӕ равардтонцӕ, уони устранят кӕнӕн. Куд дин загътон, электрощитовой тагасей дӕр мах проверять кодтам, ма хъӕбӕр дзӕбӕх ӕнцӕ. Е нур минкъий бӕлӕгътӕ ма сес, ма сӕ мах сабургай ӕндӕ кӕнӕн. Дон пъатвали ма еу-еу рауӕнти ратудта, ма сӕ исдзӕбӕх кодтан. Берӕ рауӕнти канализаци ка е дӕр уагъта, уонь дӕр исрӕвдзӕ кодтан. Е нур зумӕгмӕ махмӕ хӕдзӕрттӕ хауунӕй уӕхӕн устур бӕлах некӕбӕл ес. Цы курдиаттӕ ма ис Ӕрыдоны бирӕфатерон хӕдзӕрттӕ цӕрджытӕй компанимӕ, уыдон хӕстӕгдӕр рӕстӕг аиуварс кӕндзысты, цӕмӕй хъармгӕнӕн рӕстӕг ӕнӕкъуылымпытӕй райдайа. Районы хицауады уынаффӕмӕ гӕсгӕ ацы аз скъолатӕ, рӕвдауӕндӕттӕ ӕмӕ социалон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм куыстуӕттӕм хъарм ратдзысты раздӕр. Ӕрыдоны цыппӕрӕм скъолайы абон сбӕрӕг кодтой хъармгӕнӕны уавӕр, скусын кодтой хъармдӕттӕг ӕгтӕ. Алы аз дӕр мӕнӕ хъармгӕнӕн рӕстӕг куы вӕййы, уӕд нӕм ис бадзырд дӕлӕ Буденовскиимӕ, мӕнӕ уырдыгӕй ссӕуы бригадӕ, ӕмӕ нӕ ахуырадон хайӕдты котельнитӕ уыдон сӕ цӕст дарынц, ӕмӕ дзы хъӕндзинӕдтӕ кӕм вӕййы, уыдон сбӕрӕг кӕнынц. Хъӕндзинӕдтӕ нӕ разынди. Цӕттӕ стӕм зымӕгмӕ любой рӕстӕг дӕр нӕ бон у отопительный сезон цӕмӕй байдайа, мӕнӕ сывӕллӕттӕн хъарма. Ӕрыдоны районы хъармгӕнӕн рӕстӕгмӕ цӕттӕ кӕнынц инженерон коммуникацитӕ дӕр. Снысан кодтой сӕрмагонд штаб, йӕ уӕнгтӕ сӕ цӕст дарынц, куыд цӕуы куыст, уымӕ. Подготовка к осенне-зимнему периоду. Куыст цӕуы пъланмӕ гӕсгӕ. Инженерон коммуникацитӕ ӕвзӕр уавӕры кӕм уыдысты, уыдон цалцӕггонд ӕрцыдысты. Бирӕфатерон хӕдзӕрттӕн разамынддӕттӕг компани нӕ уыди. Хибарӕй цы хӕдзӕрттӕ нӕ равзӕрстой, уыдонӕн ӕй администраци снысан кодта. Сентябры райдыдтой сӕ куыст. Цӕттӕдзинады паспорттӕ ӕппӕт хӕдзӕрттӕм дӕр ис. Социалон кусӕндӕттӕ сты 39. Сӕ хъармгӕнӕнтӕ сты цӕттӕ зымӕгмӕ. Абон сӕ ӕркусын кодтой вирусты ныхмӕ профилактикӕйы тыххӕй. Уазалтӕм цӕттӕ кӕнынц Дыгуры районы дӕр. Сцалцӕг кодтой хъармдӕттӕн хӕтӕлтӕ. Ныр та бӕрӕг кӕнынц хъармгӕнӕны уавӕр. Уалдзыгон хъарм донӕй ифтонг кӕны цӕрӕнуӕттӕ, зымӕгон та хъарм дӕтты авд бирӕфатерон хӕдзармӕ. Ис дзы дыууӕ ног пецы, сӕвӕрдтой сӕ дыууӕ азы размӕ, сты автоматикон. Уалдзӕджы сӕ ныссыгъдӕг кодтой, цӕмӕй ӕнӕкъуылымпытӕй кусой. Цӕмӕ кастан зымӕгмӕ сӕ бацӕттӕ кодтан. Мӕнӕн уже зымӕгмӕ рӕвдзӕнцӕ, мӕнӕн уже кӕндзиан полностью архайӕн дон рауадзунбӕл хӕдзӕрттӕмӕ, ма дон уже закачивать кӕнӕн системитӕмӕ, ӕма зи фӕстаг штрихтӕ мӕнӕ кӕми течитӕ ес, утечтӕ нӕ уони ма рӕвдзӕ кӕнӕн. Ма уже отопительнитӕмӕ системӕ бацӕудзиан уже махмӕ гӕсгӕ рӕвдзӕй. Дигорайы ис фӕндзай бирӕуӕладзыгон хӕдзары. Уым фатерты фылдӕр хаймӕ хъарм цӕуы хибар хъармгӕнӕн ӕгты руаджы. Хӕдзӕртты уавӕрмӕ кастысты сӕрмагонд къамисы уӕнгтӕ. Многоквартирный хӕдзӕрттӕ кӕй, уой цӕттӕ конд цӕунцӕ зумӕгмӕ цӕттӕ конд ӕрцудӕнцӕ, специальный комисси конд ӕрцудӕй администраций город Дигорӕй ма сӕ сбӕрӕг кодтан, сӕ проверка кодтан, кӕми ци гъудӕй, барӕвдзӕ кодтан, кӕми къразгитӕ ивун гъудӕй, кӕми ци вопрос адтӕй, ма нуртӕккӕ дӕр рӕвдзӕнцӕ. Иннӕ хӕдзӕрттӕ дӕр райстонцӕ паспорттӕ, паспорты готовности, зумӕгмӕ цӕттӕ ӕнцӕ газтӕ. Уӕрӕсейы регионты хъармгӕнӕн рӕстӕг райдайы уӕлдӕфы температурӕ фондз боны дӕргъы аст градусы хъармӕй уӕлдӕр куы нӕ вӕййы, уӕд. Хуасдзауты Алинӕ, Гаппуаты Хетӕг, ахӕм хабӕрттӕ.